Bahlobo, lixesha lebali noNalibali Young Storytellers. Bali lethu lanamhlanje lithi uMati nomthi weapile onobugqi. Andihambi ndodwa ke njengesiqhelo, ndihamba noSiso, uAsonele, uOlona noImange baza kusibalisela ke eli bali. Yizani sizokuva ukuba lithini. Kwakukho intombi igama layo yayinguMathi. Wayehlala kwifama encinci apho umhlaba wawulikhuni nomsebenzi unzima. Kodwa uMathi wayengumfama ongaqhelekanga tu. Wasebenza nzima ngokuzimisela kule ngqatsini yelanga kwimarike ephithizelayo ekufutshane. Xa isivuno sakhe silungile ibe sanele ngoba angabela nabanye abantu. UMathi wapakisha ibhaskithi yakhe evuya. Namhlanje ndiza kuya emarikeni ndiyithengise yonke le mifuno ndize mhlawumbi ndizithengelwe into emnandi, watsho. Uyabo, eyona nto imnandi yayithandwa nguMeti yayimlindele kuloo marike yayiziiapile, iiapile ezinkulu ezinencindi nezimnandi. Wayengakwazi ukuzibamba bubuswiti bazo. Zazingumvuzo wokuqotywa kwakhe ngumsebenzi. Kwisitendi seziqhamo uMedi wayedibana nomakhulu owayenobubele. Izidlele zakhe zazibomvu ingathi ziiapile ezivuthiweyo. Amehlo akhe athi nta akubona uMedi ebuka iziqhamo ezimibalabala. UMethi wayecinga uba athathe eziphi iiapile. Wayedidekile engayazi uba makathathe eziphi. Iiapile ezibomvu zimnandi kwikeyiki, watsho uMethi ekhwaza njengoko wayethatha iapile elibomvu elifaka kwikeyiki. Mhlawumbi namanye wethu ama-apile okwenzeni iipayi neemafini. Ngokuqinisekileyo neemuffin zeGolden Delicious zecrumble eshushu, njengoko wayewabiza nganye nganye la ma-apile ewafaka kwibhaskethi yakhe. Lo makhulu wathi gquzu kancinci, ehleka, wolula isandla sakhe wanika uMethi iapile yegolide. Nabani na othanda iapile kangaka ufanele yinto ekhethekileyo emnandi. Ina, thatha eli apile liza kuvuyisa ngalo lonke ixesha, watsho lo makhulu. Enkosi kakhulu, watsho uMati ebulela le apile yegolide yayinkulu kwaye intle ngaphezu kwawanye ama-apile wakhe wawabona. UMati kwakungathi akasafiki ekhaya akhe angcamle. Njengoko ilanga lalisithela ngaphaya kwenduli, uMati wabuyela kwifama yakhe, wazikhetha ngobunono, wazicoca zonke iiapile engumzela ngovuyo. Waye wayobhaka zonke izinto ezimnandi athe wazicinga, kodwa iapile ekhethekileyo yegolide wayigcinela ukuba uzophinda ayitye ngelinye ilanga. UMathi wazikhetha kwaye wazicoca zonke iiapile. Wathatha iapile legolide elikhethekileyo. Wathi kweli xesha kaqala ukuliluma, kwathi gqi intloko encinci kumngxunya kwiapile. Ungandityi, watsho umbungu. UMathi wayiwisa elo apile emaphikana. Yintoni ngoku le? Loo mbungu waphuma ethe nta amehlo. Ndicela uxolo ngokutya iapile lakho, belimnandi nyhani, watsho. UMeti wayengazi ukuba makacaphuke okanye angacaphuki. Laa makhulu wayethe eli apile liza kumvuyisa ngalo lonke ixesha, kodwa ngoku uMeti wayengaqinisekanga ngaloo nto. Ekugqibeleni uMeti waphefumlala phezulu waze wathi, Bungwana, unethamsanqa. Namhlanje ndisemoyeni omhle. Mandihambe uyokungcwaba eli apile emva kwehadi ukuze ungazuphazanyiswa zindaka xa usitya. Njengoko uMeti wayefaka elo apile emngxunyeni awayewugrumbe emhlabeni, loo mbungwane wathi, Usale kakuhle, Meti. Ndiyakuthembisa ukuba ndiza kubuyekeza ngobubele bakho. UMeti waphakamisa isandla esithi, Ndlela-ntle, waze wabuyela ekubhakeni. Ngentsasa elandelayo, xa kuqalisa uphuma ilanga, ukuvula kukaMethi amehlo weva elona vumba elimyoli awakhe waliva. Waphuma ngokukhawuleza waya phandle ibe wakhamisa nje kukumangaliswa. Phambi kwakhe kwakukho umthi omkhulu, amasebe awo ayesindwa zezona apile zakhe zantle awakhe wazibona uMethi. UMati wadanisa ejikeleza loo mthi. Ukugigitheka kwakhe kwakuxube nesandi sontyiloza kwentaka. Wakha iapile enye emva kwenye, emangaliswe yiloo nto yayenzeka ngobusuku. Ngokuhlwa uMati wabuyela emithini, wabeka imafini wayesandula kuyibhaka kwiingcambu zawo. Enkosi, watsho esebeza. Ithe kanti. Umakhulu ebenyanisile ukuba lo mthi uzohlala endivuyisa ngalo lonke ixesha. Lixesha lokuba sizenzele awethu amabali. Sesiphi isiqhamo osithandayo? Sizobe ke uze ezantsi kwaso ubhale esi sivakalisi. Isiqhamo endisithandayo. Ungacela nomntu ekhaya akuncedise ukubhala esi sivakalisi. Nikhumbule ke, ungawatsaphela uNalibali nizifumanele amabali abhalwe ngolwimi lwenu. Sale kakuhle. Bye!